Аиԥылара аартуа Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба иҳәеит атәыла ахада гәҭакыс ишимоу ахеилак аԥҵара аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа алархәны. Уаҟа ирылацәажәоит аҳәынҭқарразы актуалра злоу азҵаарақәа. Аԥсны аҳәынҭқарра аконституциа инамаданы, Аԥсны ауаажәлар аҳәынҭқарра ахада ирҭаз агәрагара инамаданы, ижәдыруеит, аҳәынҭқарра ахада имоуп алшара аҩныҵҟатәи аполитикеи адәныҟатәи аполитикеи рхырхарҭақәа азҵаара аҭыԥ ақәҵара. Аха 30 шықәса ирҭагӡаны, ижәдыруеит, ирацәоуп ауадаҩрақәа ҳҿаԥхьа иқәгылоу аҳәынҭқарра шьақәҳаргылоижьҭеи. Аслан Гьаргь-иԥа иашоуп ҳазиԥхьаӡеит. Абас иҟоу ахеилак аԥҵара, ҳазегьы ахшыҩ еилаҵа азуны, ҳҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа арызнеира. Ижәдыруеит, аҭагылазаашьа мариаӡам, аекономика аганахьала, асоциалтә ҭагылазаашьа ашәарҭадара, иҟоуп азҵаарақәа ахьцәырҵуа Аԥсны анҭыҵ, ҳара ҳазҵаарақәа, ҳаинтересқәа аӡбара, ахьчара ахьаҭаху, шәара шәԥышәа, шәдырра, шәылшара, шәҳәынҭқарразы ишәухьоу амаҵ ҳхы иархәаны, ҳазегьы ари азҵаарақәа, ҳҳәынҭқарра аԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа еицаҳӡбап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аполитикатә партиақәа реизыҟазаашьа, реицәажәашьа, политикатә культура аҭагылазаашьа аихьӡарақәа ҳамоума, абри азҵаара ҳалацәажәап ҳәа иахьа шәеизаҳгеит. Доусы шәҿаԥхьа иқәуп ашәҟәы, ас еиԥш иҟоу аилазаара аус шьақәзыргыло, аԥҟарақәа ахьырбо, ас еиԥш иҟоу ашәҟәы заа ишәықәыршәазар акәын шәара алкаа зыжәуаразы, аха аамҭа ҳамоуп, амчыбжь нҵәаанӡа ари ашәҟәы шәгарц алшоит, нас хаҭала шәажәалагалақәа ҳарзыԥшуп. Аилатәараҟны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба иазгәеиҭеит, Жәлар Реизара ашҟа адепутатцәа ралхра азакәан аԥсахрақәа алагалатәуп ҳәа ишиԥхьаӡо. Аԥсны Ахада иҟны ауаажәларратә хеилак аԥҵара аидеиа ибзиоуп ҳәа ахиҳәааит. Сократ Џьынџьал ахеилак аус злауа аԥҟарақәа хәҭаа-хәҭаала дырзааҭгыланы, иԥсахтәуп ҳәа ииԥхьаӡоз ахәҭаҷқәа дрыхцәажәеит. Аиҿкаара «Абзанхара» ахантәаҩы Нугзар Ашәба иҳәеит, ахеилак аԥҵара ус бзиоуп ҳәа дшахәаԥшуа. Ҳара ҳҳәынҭқарра анҳаргылоз, аконституциа анааиуазгьы аамҭа цәгьак акәын, аха хәыҷык ҳазхьаԥшыроуп ҳара ҳатрадициақәа, ҳара ҳменталитет. Ара итәоу зегьы аҭоурых ззымдыруа аӡәгьы шәтәаӡам. Аԥсны аҳгьы имацара ажәлар рус иӡбаӡомызт. Иҟан ус аамҭак, сара зны-зынла исҳәалоит, аҵәы сылазҵақәогьы ыҟоуп, аха ҳара иаҳзааигәаз аамҭа акоммунистцәа рхаан, убысҟангьы иҟан абиуро ҳәа акы, еизаны, актәи амаӡаныҟәгаҩ имацара иӡбаӡомызт, 19-ҩык, 20-ҩык, 25-ҩык абас еизаны итәаны ирыӡбон. Уи џьоукы ус рҳәар ҟалоит, уи егьаанагаӡомызт, аха уи иаанагон. Избан акәзар, досу ипозициа, иҳәаратәы, изҳәоз, зылшоз иагьырҳәон. Аусгьы абас, нас, актәи амаӡаныҟәгаҩ иоума, даҽаӡә иоума, нас уажәы апрезидент иоуп, ихаҿроуп иахьаабо. Уи хәыцрак ганкала дхәыцуазҭгьы, убри ихәыцшьагьы аныԥсахуазгьы са ирацәаны исгәалашәоит. Аԥсуа жәлар ус ҳауп. Абри аӡәы имацара иҳасабуа рацәак пату ҳзақәӡам. Аха уи ианаҳԥырхагам, инаҳагӡоит. Ианаҳԥырхагоушәа џьара акы ианаҳҿагылалак, имҳәахкәа, иҟаҳаимҵахкәа, иара мацара иоума ҳара ҳанасыԥ зыӡбо, ҳус зыӡбо, абас ацәажәара аадыруеит. Иаартны иҳамҳәозаргьы, ҳцәыҵацәажәоит. Ус акәымкәа, даҽакала исазҳәо аӡәыр шәыҟазар ишәҳәа. Убри азыҳәан ари асовет даара ус бзиоуп. Убри азыҳәан ҳара ҳазхәыцроуп даараӡа, ҳконституциагьы даара ҳахәаԥшроуп. Сара сеигәырӷьеит Урыстәыла аҳәынҭқарра аиҳабы, аконституциатә орган, апрезидент исовет аҟаҵара. Аха уигьы амацара иаламгаӡеит, абри уажә иахьа ҳшалагаз еиԥш, асовет ала ус иалагеит. Абри асовет аиҿкаара аҟны, аизгара аҟны иалало дызусҭоу аҟны абра даара ҳазхәыцроуп. Ара иалалароуп ауаа зхы иақәиҭу, зыԥсы цқьоу, знапы цқьаз, даагылазаргьы, зҳәатәы, зхи зажәа еибыҭоу, ас еиԥш иҟоу ауаҩытәыҩса абра далаҳҵо иҳалагар, ари уажә ииҳәо шәымбо, уа днаган дыртәан, уаанӡа дышныҟәоз жәдыруама ззырымҳәо. Дынхаҩызааит, динтеллигентзааит, даҽа уск даҿызааит. Сара даара исҭахуп абри асовет иалалар, даара имаҷны ачынуаа, аха урҭ алымлар ҟалаӡом, нас аҳәынҭқарра аиҳабыра ыҟоуп, хәҩык-фҩык рҟынӡа, нас уи иалымлар зыҟалаӡом, аха егьырҭ абас зхы иақәиҭу ауаа. Олег Дамениа иазгәеиҭеит ихадоу ауаажәларратә хеилак аус ауртә аҟаҵара шакәу. Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа иҳәеит аԥсуаа еснагь ахеилакра бзиа ишырбоз, пату шырзақәыз. Гәлиа Кьычба иазгәалҭеит ас еиԥш ахеилак Владислав Арӡынба ихаангьы ишаԥҵаз, иара иалнаршароуп ареспублика ауааԥсыра реидкылара. Аԥсны жәлар ракзаара форум анапхгаҩы Аслан Барцыц иазгәеиҭеит, ахада иҟны ахеилак аԥҵара аидеиа ажәлар реидкылара алнаршап ҳәа дышгәыӷуа. Убри аан иҳәеит, иара напхгара ззиуа апартиа ари азҵаара ишазыҟоу азы алкаақәа аполитикатә хеилак аилатәара ашьҭахь ишыҟарҵо. Давид Ԥлиа, Лиана Кәарҷелиаԥҳа, Арда Инал-иԥа, Сурен Кереселиан уҳәа егьырҭгьы иазгәарҭеит аилак аԥҵара аҳәынҭқарра аҿиара ус аҟны ихырхарҭа бзиоуп ҳәа. Аполитикатә партиа Аиҭаира ахантәаҩы Леонид Лакербаиа иҳәеит, аилак аус ауратәы ишыҟаҵатәу. Иазгәеиҭеит, Жәлар Реизара ашҟа алхрақәа раан азакәан аԥсахрақәа шалагалатәу. Иҳәеит, Аконституциа Хада аиҭакрақәа ралагалараз иаԥҵоу акомиссиа Аԥсны Ахада напхгара азиуазар еиӷьуп ҳәа дшахәаԥшуа. Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама анапхгаҩы Абба Сариан, Аԥсны Жәлар Реиҿкаара ахаҭарнак Дмитри Гәарамиа, амсылманцәа рдоуҳатә усбарҭа аиҳабы Ҭемыр Ӡыба, апартиа Аинар ахаҭарнак Адгәыр Лагәлаа, аурысцәа рхеилак аҳәаақәҵаҩ уҳәа егьырҭгьы аҳәынҭқарра ахада иаԥшьгамҭа ибзиоуп ҳәа хырҳәааит. Убри аан аиҿкаара аруаа ахаҭарнакцәа ирҳәеит, аизара ду анымҩаԥыргалак ашьҭахь ишырыӡбо, ахеилак аусура рхы аладырхәуоу иаладмырхәуоу. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба аилатәара иалахәыз рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит, аилак аусура ашьақәгылашьазы апроект иахәаԥшны, мчыбжьык аҩныҵҟала ражәалагалақәа атәыла ахада иусбарҭа ашҟа иаарышьҭырц. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.